Биһиги кырдьаҕас көлүөнэ дьоннор улуу учууталбыт, уһуйааччыбыт өлбөт-сүппэт обраһа бүтүн саха норуота эрэ буолбакка, ону-маны толкуйдуур оччотооҕу Сэбиэскэй Союз интеллигенциятын өйүгэр-санаатыгар хаалбыт туох да ыгылыйта-бугулута суох улуу лиичинэс, улуу киһи Михаил Алексеев туһунан элбэхтик киһин уруллан эрэр кэлин дьылга тойон Алексеевы нууча улуу революциятын ылата 1907 сыллааҕы нууча улуу революциятын кытта биир кэмҥэ төрөппүт 1907 сыллаахха уһулуччулаа дьоннор көстөллөр биллэллэр ити интеллектуальнай сфераҕа онон кини ол техникумҥа үөрэнэ сылдьан уһулуччулаах личность буолара биллибит. Онно ити Орто Халыма Уроччево оскуолаҕа бара сылдьан балтараа үлэлээбит баара суоҕа. Ол онно көстүбүт бу дьикти киһи үөскээн эрэрэ саха эйгэтигэр. Ол онно дьиктитэ диэн баар эбит, баҕар наада буолуо диэн ол сылдьан киһибит немецкэй уонна английскай тыллары иккиэҥҥин үөрэппит. Улахан дьоҕурдаах киһи эбитэ буолуо уҥуор Халыма уҥуор онно ньиэмэс олорор үһү биир онно. Тиэстэр үһү куруук оҕонньорго уонна ол сылдьан неместичэ аҕай-аҕай иһигэр билбитэ буолуо дии саныыбын мин. Уонна английскайдыы даҕаны наһаа уһаппатаҕа буолуо. Ол аҕай дьоннор ити историяттан биллэххэ аныгы дьон курдук английс омук тылын 11 сылы устата үөрэппэттэр эбит кинилэр. Ону үөрэтэр бириэмэлэрэ да суох, уонна баҕалара да суох буолуо революцияны оҥоро сылдьар революционер дьоннор. Онон оннук багастанан баран дьэ ол сэрии үөрэнэ барбыт студент буолбут, онтута эмиэ уһаабатах биир маҥнайгы курсу бүтэрбитин кэннэ сэрии сэриигэ ылаллар. Михаил Алексеев онно хайдах эрэдэспитин туһунан элбэх уруллар, ол туһунан иһин онтон-мантан ааҕан билиэххитин сөп, ол гынан баран кини ити билиэҥҥэ түбэһиитин игин туһунан эмиэ суруллубута онно интэриэһинэй диэн баар ол бэйэлэрэ холобур оччотооҕу сэбиэскэй правительство Сталин баһылыктаах правительство сэриигэ бэлэмнэмэххэ олороллор уонна өссө билиэҥҥэ түбэспит дьону уончалыы сыл хаайыыга симэллэр. Ону билигин дьэ сорохтор эмиэ хайгыыллар. Бэһис колоннаны, пятай колоннаны хуоххаммыта Сталин эҥин диэн дьэ итигирдик 37 сыллааҕы курдук туох баар ити байыаннай кадрдары хуох гыныы туох ол иһигэр политическай деятеллэри хайдахтаахтык үлэлиэтилэр. Ол иһигэр саха мааннык үөрэхтээх интеллигент дьону, сүүһүнэн дьону барытын хуоххыныы, ол мин олох историк быһыытынан итини хара дьайдаах дьыаланнан ааҕабын. Итин ханнык да бэһис колонна дьоно буолбатахтар этэ. Амосов даҕаны, Ойуунускай даҕаны, Барахов даҕаны. Кинилэр норуокка государствоҕа туохта. Ол иһигэр ити Михаил Алексеев бүтэһик граната тахалыар диэри, бүтэһик ботуруона бүтүөр диэри кыргыһыыны тэрийэ сылдьыбыт киһи. Уон сыл устата хаайыыга олороммун 51 сыллаахха таххар. Онно бу саха мэнтэлитиэтэ дьикти эбит. 51 сыллаахха уон сыл хаайыыга олорбут киһини пединститукка ылар боппуруос турбат буо. Ону кэһэн тураннар дьэ сахалар хара күүстэринэн Алексеев Михаил Андреевиһы ити киирэн английскайдыы кэпсэтэр, немецтии кэпсэтэр бу дьикти киһи кэлбитэ биллэр бу Дьокуускайга. Ону ыланнар түөрт сыл устата үөрэппиттэр. 55 сыл сылтан 58 сылга дылы Далыр оскуолатыгар үлэлиир манна. Билиҥҥи Далыр оскуолатын эһиги истэҕит билэҕит. Ол кини кэлбитин кэннэ Далыр оскуолатын ХХР интеллигенцията, ол иһигэр педагогическай интеллигенция бары чинчийбиттэрэ, чинчилээн көрбүттэрэ. Тоҕо диэтэххэ, дьикти киһи саха педагогикатын, сэбиэскэй педагогика эйгэтигэр кэлбитин туһунан. Онно кэлэн баран, мин отто икки сыл үөрэммитим, Алексей Михаил Андреевичка онон моральнай бырааптаахпын мин, кини бизнес быһыытынан хайдах киһи этэ диэн. Алексеев буоллаҕына кэлэн дьиктиргээбит бу биир чааска да үөрэтэллэр биһигини олоҕуна уонна оскуолаҕа барар быраабыҥ суох. Уборщицалар кэлэллэр уонна үртэлэн эһиги манна кэлимэҥ дииллэр. Биир чаастан киэһэ оҕо манна оскуолаҕа сылдьыбат диэн. Ити билигин дьэ непрерывнай үөрэхтээһин диэн баар, баар буолла буолат да билигин. Хабыччаҥа кэлэн бу улуу дойдуга Россияҕа не кырдьык даҕаны не быыстала суох бара турар үөрэхтээҕин наада бидэ кыра кыра оҕоҕо личноска диэн дьаабыланыы барда билигин де. Оттон Алексеев хаайыыга сылдьан билбитэ дуу, хайаабыта дуу, эбэтэр Алдьархайда үөрэхтээх киһи былыргы классическай гимназия диэн тугун билэрэ буолуо, революция иннигэр үөскии сылдьыбыт. Ол классическай гимназия диэн тугуй? Ити Лев Толстой, Достоевскай эҥин ону бары бүтэрбит дьоннор. Классическай гимназия диэн оҕо хаҥарарга үөрэннэ даҕаны кинини гувернердэр илдьэ сылдьаллар оҕону. Ити Евгений Онегиҥҥа баар дии, Пушкин. Курьер буолбат Евгений Онегины. Мусье Оббе француз убогий, чтоб не измучилось дитя, учили его всеми шутя. Не докучал на морали строгой, слегка же шалости бронил и в летний сад гулят водил диэн. Бугут дүгүрэтэллэр эбит. Оҕону оонньото мэниктэтэ сылдьаннар. Ол дьэ быыстала оһох бара турар үөрэхтээһин эбит непрерывнай, оннук суох этэ биһиэхэ. Сэттэ, аҕыс сааскар диэри маҥнайгы кылааска киириэххэр диэри эн сылдьаҕын оҕурдук, ньүдьү балый балаһыанньаҕа. Ити сыыһа эбит. Дьэ билигин детсад оҕолорун онно-манна үөрэтэ сатыыллар ааҕарга суруйарга ити кыра. Детсад оҕолорун Пушкиннаах кэмнэрин курдук мээнэхпэр омук тылын үөрэтиэххин, хаатыр икки омук тылын билэрин курдук оҕурдук. Ити билигин үөрэтэҕит диэһиги оҕону, порожденный группа. Оҕолору үөрэтэҕит алтаҕа дылы. Кини анна биһигини үөрэтэн киирэн барбыта. Оҕотох киһи, эбиэскэ үскэ булар Оҕотох киһи. Хаха сиригэр оҕотоҕо чуолкай. Онон дьэ, ону маҥнай дьиктиргээбиттэрэ, онтон миэстэтигэр утарылаһыы барар этэ быһыыта. Ордук ити уборщицалар оҕону муостаны киттитэллэр иҥин биир чаас кэнниттэн руданны куоҕата. Ити киһи тугунан дьарыктанарый Дьокуускайга баран манныгы хайыныгар научнай тэрилтэлэригэр ийэм бүтүн борохуотунан борохуотунан бүтүн грузовой массыына хайа аҕалан дьэ онно электромонтердар туохтара куруһуоктарын аһан массыына шофердар куруһуоктарын аһан трактористар киэннэрин аһан оҕо үллэтэн киирэн барбыта үс сыл иһигэр дьэ уонна ити дьикти киһи дьикти эбит кини чэ киниэхэ ити бултааһын иҥин кустааһын тэллэйдээһин иҥин Суох эбит киниэхэ өтүлээһин бэйэ туһуралару кыһыннары айыннары кини ол үөрэҕин туһугар кини ол олоҕу кини олоҕу ол айымньылаах үлэннэн педагогиканан дьарыктаныбыт диэн малтача этэбин мин. Ой дьон отто ити далыр оҕолоро производственный бригадан тэрийэннэр игин онно мин хаамай үөлээх ааспар отто бу дойдуттан барыахпар диэри дьоллоох дьоллоох оргулаах үөрэнэ сылдьаммын кэмим 1907 сыллааҕы саҥа дьыл этэ. Ол онно Михаил Алексеев ол хаҕына электрификация суох этэ манна. Далыр лампаннан, чимэчиннэн, ызырынньыгынан олорор этэ Далыр. Ол онно интернаппытын уонна оскуолабытын биһиги электрификациялаабыппыт барытын уонна хаҥа дьылга эргийэ турар туох коридор ортоту эргийэ турар тугу дьуолканы оҥорторбута. Ол онно дэриэбинэ барыта мустубута онно Хаха оччотооҕу Далыр Хаха дэриэбинэтэ туох баара Дьиктиргээн куль оскуола интернат барыта электрическэй уотунан сырдаабытыгар хайдах эрэ улахан соһуйуу буолла дьон таҥна-таҥна кэлэннэр. Дьэ онно мин өссө онно дьиктитэ диэн баар оскуола икки завуһа уонна биир киһи Миронов Александр Александрович Олещенко Виктор Павлович диэн украинец уонна Судинов Владимир Петрович диэн эмиэ республика чөмпүйүөнэ. Олор икки баянынан биир аккордеонунан үҥкүүлэппиттэрэ биһигини онно көрүдүөргэ туран эрэннэр. Билиҥҥи оскуола заабыһын эһиги үс түөрт чаас устатыгар баҕар аккордеонунан баянынан оонньотуоххутун сөп буолан баран ол төлөбүрүн баҕас дьэ кэпсэтэн баран оонньуо этэ билиҥҥи оскуола заабыһа. Ол дьоннор мин ону төлөбүрү ылбаттарын Онно дьэ биһиги тиһи билиҥҥэ диэри ити оччотооҕу үөрэммит кыргыттар бааллар, то эмээхситтэр оҕонньоттор буоллахпыт бары. Уонна хаамай дьоллоох-хоргулаах кэмим ол этэ диэн билинэллэр эти. Ол хаҕына онно үҥкүүлээбит, вальстаабыт уонна ол үс-түөрт чаас устатыгар сылайбакка элэйбэххэ оонньуу турар үс киһи дьэ ол иккитэ баян, биир аккордеон, музыка да оркестр буоллаҕа дии аныгы эттэххэ кылга кыра көрүдүөргэ. Онно дьэ дьон бөҕө кэлэннэр таҥастарын устан бараннар эдэрдэр далыырдар үҥкүүлээн киирэн барбыттар эҥин. Ол дьонно улахан событие буолбута. Америкаҕа ол буолбута буоллар. Ол даһаҕына Америка хаһыаттара барыта суруйа этилэр дуо? Биһиги хаһыаттарбыт ол хаҕына ол туһунан ньимиликээн этилэр, ханна да суруйуллубакка. Партийнай установка суох буоллаҕына, тугу да суруйбаххын. Дьиҥинэн, саха норуотугар дьэ физико-математическай хамсааһыҥҥа прорыв онтон саҕаламмыт дии саныыбын мин. Мугурдук хуоҕа бааргыны уонна киһи уйулҕатын хамсатыы, оҕо уйулҕатын, оҕонньор уйулҕатын, эмээхсин уйулҕатын хамсатан революцияны оҥоруу педагогикаҕа ол буолар. Дьонтон биһан аҕыс сыллаахха хатамматаҕа Михаил Алексеев, онтон туохха барбыта Горнайга, мин Горнайга сылдьыбатах, сылдьыбыт диирим бултаан иҥо гынан баран Горнайдар үөрэхтэригэр билигин үрдүк китиһини ситиһэллэрин истэ сылдьабын. Ити мин эдэр кэннилэриттэн эрэ тураллар үһү, онон Горнайдар кинини итинник туппутта хатаан туппатахтара диэн олох эппэппин мин. Тоҕо диэтэххэ, бэйэтин кэмигэр өйдөнөр бу. Онон 1960 сыллаахха манна төннөн кэлбитэ. Михаил Алексеев онно икки үлэлээн баран 60 сылга кэлэн ити маҥнайгы оскуола диэн оччоҕо Исидор Бара Испирдиэнэп оскуолата диэн этэ ол аҕана. Төһө да ити Исидор Барахов аатын иҥэрбиттэрин иһин ол Испирдиэнэп Дмитрий Спиридонович личность быһыытынан күүһэ-күдэҕэ уһулуччулаах киһитэ буолтун иһин Испирдиэнэп оскуолата диэн. Чэ тыһыынча кэриҥэ оҕо үөрэнэр онно. Биэһинчэ учуутал үөрэтэр ээ. Үс симиэнэннэн обургулар үөрэтэ тураллар. Күн сарсыардаттан түүҥҥэ дылы үс симиэнэ. Оскуола уоҕабыт үчүгэй. Дьонно кини тоҕо аатырбытай кэллэ кэлээттэн. 60 сыллаахха кэлэр, 1060 сыллаахха, 1966 сыллаахха маҥнайгы физико-математическай кылааһы аһар аһаллар. Алексей Балыктаах. Дьонно кини дьолугар Александр Иванович Семенов диэн киһи үлэлии сытар эбит кини кэлэригэр. 1956 сыллаахха бүтэрбит пединституту ол Александр Иванович Семенов уонна Ол Александр Семенов уһулуччулаах, Саха сиригэр дэҥҥэ үөскээбит уһулуччулаах математик эбит. Ол киһи аан маҥнай 56 сылтан первая школаҕа үлэлии сылдьан бу саха оҕолоро физикаҕа, математикаҕа уонна химияҕа уһулуччу дьоҕурдарын өйдөөн көрбүт эбит. Ол гынан баран ханна даҕаны хайдах да форманнан таһаарар кыаҕа суох буолан онно тумнаста сылдьыбыт диэххэ сөп онно бэйэтэ. Ону кэлэн дьэ Михаил Андреевич Алексеев кинини Кинини кытта бииргэ үлэлээн, дьэ физико-математика хамсааһын оҥкулун охсубут киһити Семенов Александр Иванович буолар. Онтон дьэ ити первая школаҕа үс симиэннэнэ үлэлииллэр. Эрэй бөҕө ол иһин туһунна оскуола тэриниэхтэрин баараллар эбит кинилэр. Ол онно дьэ хаамай бу кини туохтарын ысподивизиктарын бииргэ үлэлээбит дьону ааттатылыыр наада. Ол оннук дьоннон холобур Василий Сафронов Долгунов эбит биир. 1965 сыллаахха киноназавыһынан тиийбит. Онтон дьэ ити Афанасий Алексеевич Мачесына холбоһор Антон Николай Федорович Иванов диэн баар этэ. Өйдүүргүт туһуоҕуту. Ол эмиэ холбоһор. Дети могу Якутска диэн ааттыбын анимин. Ити дьоннор дьэ бэйэлэрэ суксуруһаллар эбит. Бу биһиги туһунан буруо таһаарыннарбыт хайдах булуой диэн математиктар. Оҕордук тохсус кылааһаспыттар ээ туохха. 66 сыллаахха Саха сиригэр маҥнайгы физико-математическай кылаас аһыллар, тохсус кылаас диэн. Икки тохсус кылааһы аспыттарын кэннэ министерство аккаастаан кааспыт. Икки ахсыс кылааһы аспыт киһи диэн Алексеев. Тохсус да кылаастар хөп буолуохтара диэбит. Аҕа Москва билиэҕэ диэбиттэр ол. Физмат кылаастара аҕа. Ол иһин Прокопьевка тиийбитэ. Министр просвещения СССР Прокопьевка тиийэр. 74 тыллаах. Онно тиийбитин киһитэ дьэ помощнига олох аккаастаабыт. Хастын командировка бараары олорор, онон приемный хоҕо диэн. Прокопьевка киирэн дакылааттаабыт арахпат биир кавалер орден Ленина Алексеев диэн учуутал арахпат хайдах гынабыт диэбитин ну на 5 минут диэбит неудобно национальный кадр диэбит на 5 минут не более диэбит киирэн дьэ олорбут ыныраа профессор улахан үөрэхтээх дьэ дьиктиргээбитэ ол физико-математическай кылаастар бааллар дуо диэн туохха саха сиригэр диэн тоҕо миэхэ дакылааттаабаттарый диэбит ону уважаемый диэбит дьэ Михаил Алексеевич дьэ биһиэхэ өссө 66 сыллаах хааллыбыттар диэт билигин 74 тыл диэн ону биһиги туһунна оскуола тэринэ онно икки тохсус кылааһы астыбыт онно икки ахсыс кылааһы көҥүллүүрүҥ буоллар диэн түөрт да мүнүүтэ кэпсэппит. Это феномен диэбит. Прорыв по образованию. Как люди не понимают диэн. Туох абааһы куттаччаннар олороллоро Йылаха иһигэр министрдэр диэбит. Ыгыран ылбыт помощнигын тугу бэлэмнээ диэбит туругу. Бирикээһи бэлэмнээ хөйлүгүн бэчээттет илии баттыам диэбит. Уонна көҥүл биэрбит. Уонна эппит мин эйигин бирибиэркэлиэм диэн. Кэлэр сылга. 75 сылга комиссия ыытыам диэбит. Министерство просвещения СССР көмө. Тиийэн кэлбитэ, Пузырев диэн тойонноох манна. 75-ке кэлэн биир нэдиэлэ чэ өрүллээбиттэр үһү манна. Иһин биир ый диэбэппин буолан баран дьэ үрдээх дьон эбиккит диэн маннааҕы педагогтар диэн аллан барбыт уонна дакылаттаабыт үһү. Онтон бэтта дьэ барыта үчүгэй баатык баран испитэ тигирдик. Үөһээ Бүлүү средаатыгар уникальнай историческай средааҕа кини кэлэн физико-математическай хамсааһыны сөһүөҕэр туруорбута. Дьон эти Спиридонов Дмитрий Спиридонович диэн киһи улахан оруоллаах эбит. Кини 14 сыл устатыгар 1960 сылтан 1974 сылга дылы өйөөтөҕө дии физико-математическай. Ону буоллаҕына хааман дьоллоох, хоргулаах кэмэ диибин ону. Михаил Алексеев ол кэмҥэ үлэлээбитэ, дьоллоох ургулаах кэмэ диэн. Ити курдук дьоннор биһигини төрөөннөр үөскээн такайан отто биһиги туохха таҕыстахпыт дии наука эйгэтигэр. Гимназияны аһыы үөһээ Бүлүүгэ ити второй, второй оскуолатыгар базатыгар аһыы улахан суолталаах этэ. Ол суолтата диэн буолар Соҕотох гимназия этэ ол аҕаны. Бу манна. Ол онно дьэ аан маҥнай идиэйэтэ үчүгэй эбит. Бу классическай гимназияны Россия киинин хайдаҕа эрэ традициятын чөлүгэр түһэрэр киһи. Ол кыаллыбатаҕа буолан баран, ити гимназияны 1990 сыллаахха аһыы уонна ити гуманитарнай предметтэри дириҥэтэн үөрэтиигин ити барыта пример буолбута саха сиригэр. Ол кэнниттэн ити гимназиялар, колледжтар иҥин лицейдэр аһыллыбыттара. Итиннэ эмиэ биһи пример буолбуппут үөһэ бүлүүлэр. Хайдах даҕаны өттүттэ ыла, төһө даҕаны бириэмэ кэм-кэрдии ааспытын иһин ыананы быс, иһин биир Михаил Андреевич Алексеев Саха норуотун улуу уола диэн ааты сүкпүтүн кутук сүгэ туруо дии саныыбын мин. Үйэлэртэн үйэлэргэ саха норуота, саха интеллигенцията баарын тухары дии саныыбын мин. Оннук улуу киһи этэ.